avvolire il mezzo alle tre armonia la fredda porto ci mara e' città e' l'avevo trovato 2.5 e' un po' leggo la barba ok a l'arte per me non mi conosce no vado, hai metti da fai nooo oh oh ahahah ahahahahahahahah ahahahahahahahahah ahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahhahahahahahahahahah nooo buonanzeera buonanzeera non ci sono non mi sento! non si fa guardare! oh vieni che ti fornò, vieni che ti fornò ma ti fa guardare! ti porti davidio, ti porti pure chi guarda, guarda, guarda! allora vieni che ti fa guardare! guarda, guarda, guarda! non c'è l'intervento non c'è l'intervento a m giro l'anno